Cystadleuaeth bwysig iawn fan hyn yn y ffair yw prif gynhyrchydd ddwyn gyda mudiad y ffermwyr ifanc. Dyma beth sy'n rhoi llwyfan i'r ieuenctid a'r genedlaeth nesaf o weithwyr. A dyma ni yr enillwraig eleni, Fflir Roberts o Abernodwy Llangadfan. Nawr Fflir, beth yn gwmws bydd rhaid i ti wneud? O rhaid i ni dewis 5 oen, 2 ddod yn fyw i arddangos yn y ffair y dyllun, a wedyn 1 i fynd yn carcas, ac oedd hwnna'n gael ei ori dydd iau. Oedd e'n waith caled? Na, yn mynd i dweud caled, oedd yna lot o fel ymchwil a beth wedi gwybod mewn iddo, achos yna rhan ysgrifenedig ag paratoi rwy'n yn ogystal agor i'r carcas a trefnu popeth fel yna fel lladdau. A ti wedi bod yn cystadlu yn y gystadleuaeth hon ers cwpl o flynyddoedd bellach? Do, dyma'r 4 mlynedd rwan, so ie. Ond dyma'r gorau ti wedi gwneud? Ie. Heb gael llwyddiant fel yma, so fel dwi wedi gael ei shortlist o type of thing, ond so mae'n rhaid nice, teimlo'n rhaid nice fan, really. Felly, yn ogystal â'r gwaith ymarferol o drafod yr ŵyn a'i paratoi nhw, oedd yna waith ysgrifenedig oedd e, draw fan hyn? Dyma'r bwrdd, so dwi'n un o'n ddwyieithog. Oeddech chi ddewis 5 oen, ac yn amlwg o'n i wedi gwneud graff pwysau, a wedi dod â'r canlyniad wedyn dros 4 wythnos, be oen oedd y gorau, really, ac wedyn oedd yna un fel ysgwyselu, rhydew, so wedyn oedd yna un yn mynd i'r lladdau 2 fan hyn, so dyna'r 5. Oeddech chi gorfod cyfro costau, ac blwyddyn diwetha ddechreuodd gael noddwr, ac ddar e'r specos o'i sponsor blwyddyn diwetha yr hael iawn, so ddar fi ail ddefnyddio nhw, a ddar Arthur Hoyle, arwerthwr bibis, yn bersonol roed blawd fel ein noddwr, so hwnna'n dde i cadw costau fi lawr. Oeddi yn bwysig a hefyd o fydd i ti bod ti wedi goffa gwneud hyn yn paratoi ti falle ar gyfer y dyfodol os ti am fy mewn i'r diwydiant? Ie, wel, yn union, achos fel dwi efo'r sheet fan hyn, a i gweld gredd a pwysau'r oen, ac dar fi ffindio allan bod oedd ei lledd 47%, so, really, yn rhesymol iawn i oen mynydd. So, ti ond dysgu lot, ac dwi'n gweld fel wrth wneud y bwrdd, ti'n gallu ymchwilio am pethau sydd ti fel arfer ddim yn meddwl amdan. Ac wedi gwrthu'r ŵyn hefyd? Ie, werthus i'r ŵyn am 150 yr un, so oedd ei ti 3 pint, 70 kilo, ie. Yn fyw yw hwnna wedyn? Ie, yn fyw. Mae hwnna'n anhygoel ydw e? Yn dweud right there, really, achos da ni'n mynd ysgwyl on. I farmer friends, ie, na ni, busnes newydd, sydd wedi fel adeiladu yn y cwpl o wythnosau diwetha. So, fel chi o diolch yn fawr iawn i nhw, ac i hefyd yn bu am noddi'r gystadleuaeth fel bod ni'n cael y cyfle i wneud pethau fel yma. Wel, mae'n bwysig iawn cael y cyfleoedd yma, dwi'n meddwl. Wel, Sian Gwrchadau mowr iawn i ti. Gobeithio fyddwn ni'n gweld ti nawr yn cystadlu yn y prif gystadlaethau y flwyddyn nesaf. Ie, gobeithio. Da iawn ti.